Su. Su. Si. U. So. Ang. Su. Tama. Ang. Ang. Su. Suso. Dito ka sa baba. Ayan. Oh. Ang. Su. Oh, hindi yan su. Nag-iisa lang yan. Usa. Su. So. U. Si. Sa. Ma. U. Ano? U. Hindi. Magkatama yan. Mu. Mu. Sa. Ito. Dalawa yan. Ano yan? Ay. Ay. Sa. Tod. Ma. Nag-isa. Ano tong isa to? U. U. Oh, tas dalawa. Si. Sa. Ang. Ma. U. I. Ito, dalawa yan. Anong ulit? Ma. Ma. Su. Isa to. U. Si. Dalawa. Sa. Mahaba daw eh. Okay na. Bakit?